Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Ди блэкӏар щӏэблэм яцӏыхупхъэщ. Мы тхьэмахуэ дызыхуэкӏуэм, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, майм и 31-м, сызэхэзыххэри фызэрыщыгъуазэщи, илъэсищэрэ тхущӏрэ бгъурэ ирикъунущ Урыс-Кавказ зауэ гущӏэгъуншэр зэрыувыӏэжрэ. Апщыгъуэм минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм а илъэсищэкӏэ екӏуэкӏа зауэр дызымыгъэгуфӏэ ӏуэхукӏэ увыӏат. Адыгэ куэдым, ди лъэпкъэгъу мин бжыгъэхэм ябгынэн къахудэхуащ къыздалъхуа, я псэм пащӏ я адэжь лъахэ дахэр, къэнахэми яфӏэкӏуэдащ я щхьэхуитыныгъэри я гугъапӏэри. Икӏи адэкӏэ зэманхэр псыежэхым хуэдэу псынщӏащэу кӏуэуэрэ ди лъэпкъ уардэм хэщӏыныгъэу зауэжьым къахуихьар зэрыхуейуэ зыми къыхуэмыӏуатэурэ екӏуэкӏащ. Ауэ ар шэч зыхэмылъщ, а зэман псоми адыгэхэм зэгуэрми псэхупӏэ зэрамыгъуэтар, я гум сыт щыгъуи къащыщӏа гухэщӏыр зэрилъар. Пэжым ухуеймэ, ди адыгэ лъэпкъым и тхыдэр лъэхъэнэ жыжьэм къыщожьэ икӏи зы тхыдэтхми къыхуэхутакъым абы и ныбжьыр зыхуэдизыр. Адыгэр Ищхъэрэ Кавказым зэрыщыпсэу зэманыр иджыри зэрахуэмыгъэбелджылам хуэдэу. Ауэ тхыдэм ещӏэжыр лъэпкъыр зыхэта зауэ зэпымычхэр, адыгэр шууейуэ, зауэ лӏыхъужьэу, щхьэмыгъазэу, лӏыгъэ хэлърэ хахуэу къызэрыгъуэгурыкӏуар. Атӏэ, цӏыхубэм и тхыдэм и напэкӏуэцӏ фӏыцӏэхэм, нэхъ гуауэ дыдэхэм ящыщщ Урыс-Кавказ зауэр, адыгэ лъэпкъым лъапсэихыр къахуэзыхьар. Ныщхьэбэ къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэм фӏыуэ фщӏэуэ къыщӏэкӏынщ мы Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъу Хьэбэз районым хыхьэ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм сын къызэрымыкӏуэ зэрыдэтымрэ абдежым музей къызэрызэрагъэпэщыжамрэ. ӏуащхьэм и теплъэр дэтхэнэ сызэхэзыхми зыхуэдам фыщыгъуазэ хуэдэу къысщохъу. Атӏэ, абы иужькӏэ мы фэеплъ сын кӏуэцӏым зэхъуэкӏыныгъэу къыщыхъуам хуэгъэзауэ къызэпсэлъауэ щытат мы жылэжьым и Адыгэ Хасэмрэ нэхъыжьхэм я советымрэ зи къру къуагъ зымыщӏу хэт, музейр къэгъэщӏэрэщӏэжыныр зи пщэ дэзылъхьэжа Хутэ Аслъэн. Ноби мы лӏы къызэрымыкӏуэр ди псэлъэгъущ, ауэ и закъуэкъым. Иджы дэщӏыгъущ езым хуэдэу мы музейм и къызэгъэпэщакӏуэ Иуан Нурий. Нэтыныр пысщэкӏэрэ фи пащхьэ изолъхьэ ди нэхъыжьыфӏхэм ядезгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэр. Аслъэн, Нурий, сэлам гуапэ фызохыр. Хуабжьу си гуапэщ фызэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къысхуэвгъуэтауэ фыкъызэрызэпсалъэм папщӏэ. Япэу мыпхуэдэу сынывэупщӏыну сыхуейт. Мис дэ гъэ къэс майм и 31-м адыгэ лъэпкъым кърахауэ щыта леягъэр, ди нэхъыжьыфӏхэм яшэчын къахудэхуа нэщӏэбжьэр дигу къыдогъэкӏыжыр, ахэм дахуощыгъуэр. Дыщыгъуэ закъуэкӏэ ӏуэхур зэфӏэха хъуну пӏэрэ? Фэ сыт хуэдэ гупсысэхэмкӏэ мыбы фыхуэкӏуэрэ, сыт хуэдэ гухэлъхэр къыфхуигъэушрэ? Уэри абы гулъытэу къытхуигъэушыну сыт? Дяпэкӏэ ди щӏалэгъуалэм яцӏыхуу, адрей хамэхэм нэмыплъ едмыту, ахэм иджысту дэ дызыдэпсэухэм пари я лажьэкъым, нэмыплъ зэдмыплъу щӏэ дыпсэууэ, ди щӏалэхэми къытщӏэхъуэнухэми яцӏыхуну дыхуейщ. Майм и 31-м нтӏэ зауэр иухауэ зыщыдмыгъэгъупщу мис мы нэщӏэбжьэр тлъэгъуащ, мыпхуэдэ куэд тфӏэкӏуэдащ, мыпхуэдэ фӏыгъуэ куэд диӏэжкъым жытӏэу дигу къыдогъэкӏыж. Ахэр къытщӏэхъуэм яцӏыхуу, дяпэкӏэ апхуэдэ къызэрымыхъужынухэм пылъу, зэпыщӏэныгъэ иӏэу, лъэпкъыу исым зэпыщӏэныгъэ зэхуаӏэу зэдэпсэуну. Ара сэ сызыхуейр. Ауэ ди къекӏуэкӏыкӏар, ди блэкӏар ящымыгъупщу ирецӏыхухэ, псоми яцӏыхун хуей. Сэ абы сызэрегупсысыр Истамбыл гъуэгу уэрэдым сыщедэӏум дей, сэ си гур къретхъ. Абыхэм сахэту сыкӏуэм хуэдэу а Истамбыл гъуэгум сытеувэ хуэдэу къызыщызогъэхъури, ахэр гугъу зэрехьар, яшэчар, нобэр къыздэсым яшэчыр. Ялыхьышхуэ сэ солъэӏу хэти иримыгъэлъагъукӏэ апхуэдэ. Дэ ди адыгэ лъэпкъым хуэдэ бэлыхь зышэча нэгъуэщӏ лъэпкъ щыӏэкъым. Ар аткӏэ икӏа нэужькӏи ахэр тхъэуэ ягъэпсэуауэ аракъым. Шхынхуэлӏэ илӏыхьами, унэӏутхыу лэжьахэми сытхэми ерагъурэ я лъабжьэр ягъэува къудейхэ, ягъэув къудейхэ нобэр къыздэсым. Тӏэкӏу зыгуэрэ къыхэтэджыкӏахэр мес, мыдей дыщыпсэуфынукъым, нэхъыфӏу здэпсэу гуэрэхэм дыкӏуэн жари къэралыгъуэ зэрыжаӏэмкӏэ 970-рэм нэсу исщи, апхуэдэурэ тӏэкӏу. къахэжэпхъыкӏыр нэгъуэщӏ къэралхэм кӏуэурэ псэун щӏадза, дэ ди къэрал здисам къамыгъэкӏуэжурэ. Дэ дыщӏэшынэни дыщӏэукӏытэни щыӏэкъым. Мис мы Мысырым зауэр къыщежьам щыгъуэ дапщэр къикӏыжыну хуеями дэн щыӏэ? Кърагъэхьэжакъым. Зыгуэрэ къихьэжами сытми, нобэр къыздэсым гражданствэри ираткъым псэуну хуиту ди къэралым дей, тӏэкӏурэ исмэ ирашыжу, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыӏэу къашэжу апхуэдэурэ. Нобэр къыздэсым бэлыхь апхуэдэурэ ятелъщ. Ди къэрал тетхэми сытхэми ди гур фӏы къэзыщӏу пэр дигъэлъагъукъым абыхэм и цӏэкӏэ. Гуауэ махуэ жыпӏэу сыт абы? Ар блэкӏащи, зыщыдмыгъэгъупщэмэ ара, мыхъумэ, абы щхьэкӏэ нэмыплъ зэпту сыту хъунукъым ар лъэпкъ узэхэсхэм. Нэмыплъ щызогъэтыжи нэхъри нэхъ кууэ узэрылъагъуну, узэрыӏыгъынум хуэбгъэкӏуэн хуейхэ. Быущиин хуей щӏалэхэр, къытщӏэхъуа бынхэр, зэкъуэтыныгъэр гъэбыдэн хуей, тепсэлъыхьын хуейхэщ тэрэзыр ябгъэцӏыхуу. Ара сэ сызэрегупсысыр, дяпэкӏэ нэхъри зэрылъагъуныгъэр нэхъ куу тщӏыну ара. Дяпэ ита ди нэхъыжьыфӏхэм зэрахьэу щыта ӏэмэпсымэхэр, зыщатӏагъэу щыта щыгъынхэр, адыгэ лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏам, жылэм къыдэкӏа еджагъэшхуэхэм, зи къуажэм и пщӏэр нэхъри зыӏэта цӏыхухэм ятеухуа тхыгъэхэм нэхъыбэу уздрихьэлӏэр нобэрей си псэлъэгъухэр здэлажьэ музейхэм дежщ. Абы къыхэкӏыу жыпӏэфынущ апхуэдэ музейхэм мыхьэнэшхуэ яӏэу зэрыщытыр. Мыхэм ди цӏыхухэр нэхъыбэрэ щӏэтшэху, лъэпкъым теухуауи нэхъыбэ ящӏэнущ. Адэкӏэ зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым музей къызэбгъэпэщ къудейкӏэ ӏуэхур зэрызэфӏэмыкӏыр. Ар мычэму къэбгъэсэбэпын хуейщ, ӏуэхугъуэ щхьэхуэхэр зэхэшэн хуейщ. Ди щӏэблэм и гъэсэныгъэм апхуэдэ лэжьыгъэхэр фӏыуэ зэрыщхьэпэр къытхэдмыгъэщми, ар псомкӏи гурыӏуэгъуэ хуэдэу доплъ, къызжиӏащ си нобэрей псэлъэгъухэу Аслъэнрэ Нурийрэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ дыкъыбгъэдыхьэмэ, мы иджырей музейхэр щӏэнхабзэр гъэбэгъуэнымкӏэ, лъэпкъхэм я зэпыщӏэныгъэр гъэбыдэнымкӏэ, щӏэнхабзэ и лъэныкъуэкӏэ зэдэгуэшэнымкӏэ мыхьэнэ ин зиӏэ ӏэмалыфӏщ. Абы тхыдэмрэ щӏэнхабзэмрэ, зэманымрэ щӏэблэмрэ къуэпс быдэкӏэ зэрепх. Шэч къытедмыхьэу жытӏэнщи, лъэпкъ куэду зэхэт ди республикэм и тхыдэ щӏэиныр къэхутэжыныр, хъумэныр, щӏэблэм абы хэщӏ имыӏэу янэхьэсыжыныр музейм и лэжьакӏуэ емышыжхэращ къызэфӏэзыгъэкӏыр. Ахэм я ӏэнатӏэ хьэлъэм псэемыблэжу зэрыпэрытым, хуэсакъыу ирагъэкӏуэкӏ къэхутэныгъэхэм я фӏыщӏэкӏэ ди республикэм щыпсэу лъэпкъхэм я тхыдэ щӏэнхабзэ щӏэинхэр хъума мэхъу. Музейм и мыхьэнэм, абы къыщызэрагъэпэщыжахэм, дэӏэпыкъуэгъу къахуэхъуахэм яхуэгъэзауэ Хутэ Аслъэнрэ Иуан Нурийрэ мыращ къызжаӏар. Мы иджысту дэ диӏэмкӏэ мыбы къыщӏыхьауэ зымыгъэщӏагъуэ щӏэкӏыжхэкъым. Иджыпсту пцӏэ тӏэкӏу мащӏэми диӏэр хуабжьу пщӏэ иӏэу, адыгэм къыдэгъуэгурыкӏуэу щытауэ, къагъэсэбэпу щытауэ, пщӏэ иӏэу дгъэлъэгъуэну куэд диӏэхэщ иджыпсту пцӏэ. Къыщӏыхьэм хуабжьу ягъэщӏагъуэ, мыбы сыт иращӏу щытар, илъэсищэрэ щэныкъуэрэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ящӏа диӏэщ, нэхъыбэжкӏэ ящӏаху диӏэхэщ, дэрикӏи куу дыдэу хэдмыцӏыхукӏ щхьэкӏэ ахэм дэ къызэрыджаӏамкӏэ, зэрытцӏыхумкӏэ ядогъэлъагъу, яжыдоӏэри хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэн. Адыгэм мис мыхэр яӏа, мыхэр яӏа жаӏэу-щэ, мыхэр къызэрагупсысыфа, япэм емыджа щхьэкӏэ еплъыт мыхэм кӏуапӏэу къагъуэту щытахэр, мыбыхэм къагупсысу щытахэр, еплъыт мыхэр зэрыгъэщӏэгъуэн, мыр уриӏэбэну зэрытынш жаӏэу апхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ гуэрэхэри диӏэхэщ иджыпсту пцӏэ. Махуэ къэскӏэ жыхуаӏэм хуэдэу зиӏэхэм къытхуахь, дагъэлъагъухэ, мис мыр адыгэм къыдэкӏуэкӏыу щытакъым иджыпсту пцӏэ мыр. Мыбы хэзыщӏыкӏхэм къыдзэрыджаӏамкӏэ ныбжьышхуэ иӏэу Нурийрэ сэрэ зы щӏалэ къыдбгъэдыхьэщ абы музейм щӏэфлъхьэну, мыпхуэдэу къэзгъуэтауэ сиӏэщ жери къыдита мыр. Дыщыгуфӏыкӏа иджы мыбы зэрыжиӏэмкӏэ, илъэс минитху миниххэр и ныбжьщ, мис мыдей нывэ илъхэм. И цӏэри сытрикӏи къытхуагъэнэӏуащ мыбы еджа гуэрэхэри диӏэщ, мыбыхэм хицӏыхукӏыу Аслъэныкъуэ Ӏэубэчыр зэреплъым хуэдэу мыбы и цӏэр мыращ жаӏэ урысыбзэкӏэ обсидиан жери природэм ищӏа амдж жэуэ ара къикӏыу жыхуиӏар абы. Хуабжьу япэм медицинэ япэ дыдэ къыщежьа зэманхэм щыгъуи къагъэсэбэпу щытащ, жиӏа мис мыбы. Мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэн Адыгейм кърахауэ арджэн дахэӏейуэ щӏауэ къытхуахьа куэдым ялъэгъуакъым, яфӏэгъэщӏэгъуэнхэщ. Мамлюкхэм къадекӏуэкӏыу щыта ахъшэ нэгъунэ иджысту диӏэщи, Хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну мыхэр зи ӏэр мащӏэ дэнэ къифха жаӏэу яфӏэгъэщӏэгъуэнхэу апхуэдэу гъэлъэгъуэныгъэ гуэрэхэри диӏэхэщ. Музейр, Алыхьым жиӏэмэ, гъащӏэ гъуэгу теувауэ ирокӏуэри, адэкӏэ зыгуэрхэри къыддэӏэпыкъунщи, лъабжьэ быди иӏэу Алыхьым жиӏэмэ ищӏын. Ауэ музейр къыщедгъажьэм щыгъуэ, къезгъэжьари, къыздежьари сытри, мис Аслъэнрэ сэрэ хуабжьу фӏыщӏэ худощӏ Аргун Олег. И кӏуэцӏри, и щӏыбри, и щхьэри псори тхузэригъэзэхуэжщ аби, дэ мо школым щӏэлъа тӏэкӏур диӏэти. Ремонт щытщӏым щыгъуэ хасэр жери Олег дригъэблагъэри гипсым дэкӏуейщ аби, картэуи, мы картинэ цӏыкӏуи, и мысту кӏэрылъу хъуар зэрыщыту и столышхуэм телъу дыдэкӏуея. Щырыщ плӏырыплӏ хъууэ къищэхуа. Езым я дом культурэм щхьэкӏи Куэшхьэблэ, я школым щхьэкӏи, дэ ди музейм щхьэкӏи, езы гипсовый заводым щхьэкӏи, псори дахэ цӏыкӏуу зэхыдигъэдзхэщ аби, мис мыр фэфей жери, куэдкӏэ нэхъыбэр дэ ди музейм къыдита. Къыдитри рамкэ иӏэтэкъым, мис мыпхуэдэут зэрыщытхэри, ахъши къыдитри, Черкесск дыкӏуэхэщ аби, рамкэхэр къызыхэтщӏыкӏын дэ зыщӏыжыфын диӏэхэти, ахэри къытхуищэхущ аби, рамкэм етлъхьэжри мис апхуэдэу пытщӏэжауэ щытщ. Пщӏэшхуэ худощӏыр, тхьэгъэпсэушхуэ жыдоӏэ, иджыри къытхэкӏкъым, иджыри сыт фызыхуейр, фызыхуейӏэмэ, си завхозым къыжефӏи, къафщтэ жери, апхуэдэу къытхэтщи, тхьэгъэпсэушхуэ, абы хуэмыфащэ щымыӏэу апхуэдэу ара зэрыщытыр. Гъэлъагъуэхэр зыдэтлъхьа абджым къыхэщӏыкӏа стол цӏыкӏу хуэдэу щытхэр, мыр жиӏа евгъэщӏи, жиӏа зы, сывгъэлъагъу, жиӏа. Сыкӏуэщ аби зы тхуащӏри, сыкӏуэри къэсшэжа. Къэсшэжри зыщӏари къакӏуэщ, Олеги къакӏуэщ аби, мис мыра. Щӏэм еплъри фӏы дыдэщ, жиӏа. Дапщэ щӏэхуэну? 200 щӏэхуэну къибжа. Къибжщ аби, ар зыщӏыну щӏалэри щытти, мыбы техуэр дапщэ ахъшэу жери. Ахъшэфӏ техуу къыжиӏа. Итӏанэ зыкъысхуигъазэр япэщӏыкӏэ и кассэр зезыгъакӏуэм звонить хуищӏа. Мыпхуэдэу нызогъакӏуэри, мыпхуэдиз ахъшэр къет жери. Ямыщӏарэ пэткӏэ, апхуэдизу щыгуфӏыкӏщ аби, мо илъэгъуам дахэ цӏыкӏуу зэрищӏам щыгуфӏыкӏщ аби, занщӏэу 200 техуа ахъшэр къыӏэрызигъэхщ аби, щӏалэм ирызигъэтри, езыхэм ящӏ къытхуашэжхэщ аби, тхуагъува. Ар щытгъувам щыгъуэ езыхэр къакӏуэщ аби, зыщӏа щӏалэр Хьэбэз щыщхэр зэпкъралъхьэ тхуагъувхэщ аби кӏуэжа. Ауэ къратам хуэдэу а Олег зыуэ щыгуфӏыкӏт ар икӏи пхужыӏэнкъым абы фӏыгъуэу къытхуищӏар. Хуабжьу нобэр къыздэсым нетӏэ зэрыжиӏа Нурий, нобэр къыздэсым сыт фыхуэныкъуэ, жыфӏэ, мыбы щӏэмыхуэж хъумэ къытхуахьыр, моткӏэ къыпытщэнущи, иджырикӏи пытщӏыхьыжынущ жери, апхуэдэу къыджиӏа, апхуэдизу мэгуфӏэ. Хуэмыфащэ щыӏэкъым, мис апхуэдэу лъэпкъым къыхэкӏауэ нэрыбгэ зытӏущ диӏамэ, нэхъри зыкъыужьыныгъэри, нэхъри ефӏэкӏуэныгъэри фӏы тхуэхъуну щыта. Майкоп музейм къикӏауэ директорым и зам бзылъхугъэ Черкесск къэкӏуати, мыр зэхэсхати сыкъэмыкӏуэу схузэфӏэкӏакъым жери, дей къыдэкӏуеи зиплъыхьа. Уи фӏэщ хъурэ абы езы и нэр къикӏауэ еплъ, дэ димыӏэу зыуэ куэд фиӏэхэщи фэ жери. Иджы дэ езы Олеги къыджиӏа, музейхэр къывэзгъэкӏухьынущи, зэрыщытхэм, зэращӏхэр, псори зэвгъэлъагъухэ, зэвгъэцӏыхухэ жиӏащи, а Сочи дэнэмэ музей къызэрамыгъэпэщауэ жаӏэ, куэд щӏакъым къызэрызэрагъэпэщыр абыи. Абыи кӏуауэ я зехьэкӏэхэм, я щӏыкӏэхэм. Дэ экспонат тхурытху хырых диӏэ яхэтхэщ. Ахэр дахэ цӏыкӏуу тхуэ здетхьэжьу, езыхэми апхуэдэ гуэрэ яӏэмэ, зэтхъуэжу хъунумэ, нэхъри нэхъыбэ тщӏыуэ ди гугъэ. Тӏури дызэгъусэу дызэрыхуейр. Сэ псори соцӏыху жысӏэфынукъым. Аслъэни псори ецӏыху жысӏэфынукъым. Тӏу ухъуу узэчэнджэщрэ узэпсалъэмэ, нэхъыбэ пщӏэфыну. Ара сытми дяпэкӏэ адрейхэм дакӏэлъыплъу, нэхъри зэредгъэфӏэкӏуэным дыпылъыну мы дызыщӏэт мыстхэр. Дымыцӏыхур къэтцӏыхуну, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ модрейм я гъэтӏылъыкӏэхэр, дауэ зэрызэкӏэлъыкӏуэхэр, мыдэ дейр щӏэ къуэдейщи, дэри фӏыуэ дыщыгъуазэкъыми, нэхъри нэхъыфӏ зэрыхъунум дыпылъу, нэхъ цӏыхухэм я пащхьэ зэритлъхьэнухэр, бгъэдыхьэкӏэ, бгъэдэкӏыкӏэ, дачэнджэщыну ди гугъэ Алыхьым жиӏэмэ. Дымыцӏыхухэр зэдгъэцӏыхуу ди щӏэблэм яӏурытлъхьу ядгъэцӏыхуну дыхуей ди блэкӏар музейм и ӏуэхукӏэ. Мис Черкесск дей иджыри музеищӏэ къызэрагъэпэща, куэд щӏакъым. Телевизорым къигъэлъагъуэу сеплъати, дэ диӏэ куэд щӏэлъщ. Абдей. Ауэ фӏэлъхьэкӏэхэр, я сытхэр нэгъуэщӏ. Абыи дахэу сеплъа. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ зы тхуэмыщӏэ. Ерагъурэ зыдогъэчэп адыгэ фащэхэр. Бзылъхугъэм ейри цӏыхухъум ейри. Мы щӏакӏуэр, псалъэм папщӏэ, Къэбэрдей Луп Мурат жэуэ щӏалэ цӏыкӏу гуэр щыхъууэ къыщӏыхьати, сэ мыр къыфхуэсшэн жери. Дыщыгугъакъым къишэну, ауэ къиша. Дэ мо возможность гуэрэ диӏэу едгъэду иджысту щытым хуэдэтэкъым зэрыщытынур. Дахэу, лъагэу, псори фӏыуэ къызэрыщӏыхьу я нэм ди фащэр къыщӏэуэу гъэпсын хуей. Мис псалъэм папщӏэ, Аслъэнэ сэрэ мыпхуэдэу дыпсалъэу дыщысым дей. Лэжьапщӏэ къыдэзытыр Аргун Олегщ. Ахъшэ хузэфӏэмыкӏыжу зыгуэрэкӏэ фэстыжыфынукъым, жиӏэми. Къыдамытми дылэжьэн пэжкъэ, жеӏэ. Дауэрэ узэрымылэжьэнур? Псори ди ӏэдакъэщӏэкӏыу щӏыхэдгъэкӏуэдэжын хуейр сыт? Ди зы къуажэ щӏалэ Къэбэрдейм благъэлъагъу кӏуауэ къыбгъэдэсыр дыгъуасэ хуэдэ мыдей щыӏауэ зэбгъэдэхуа. Хъун хуейкъэ ар? Уэрей дыгъуасэ фи жылэм сынэкӏуати, мыпхуэдэу музейм сыщӏыхьати, сигу ирихьакӏэ. Пэжкъэ жери къеупщӏати, лӏот жысӏэну жиӏа, пэжщ жысӏащ, жиӏа. Аслъэнэ сэрэ модей дыщыту мыбыкӏэ къехт жар езыр. ӏейуэ сыукӏытауэ жиӏа, сыкъокӏуэ, жиӏа. Сыт хъуар жытӏэри, дыгъуасэ мыпхуэдэу сыщыӏати, жиӏа, мыр къызжиӏати, иджы зэ къызжаӏэж нэхърэ жысӏэри, къакӏуэщ аби музейм еплъри щӏэкӏыжа. Мис апхуэдэ къыхэмыхуэн щхьэкӏэ, ноби ныжэби жыдоӏэ, мы ди къуажэм мы музейм къэкӏуам нэхърэ нэхъыбэ Къэбэрдей къикӏыурэ къэкӏуа, икӏи къокӏуэ. Зы махуэ, махуитӏ нэхъыбэ дэхукъым мыбы Къэбэрдей къыщӏэмыхьу. Тхьэ игъэпсэухэ. Махуэ къэскӏэ жыхуаӏэм хуэдэу дэри ди блэкӏахэм, дэ тцӏыхуу щытахэр зэрыхэдгъэхъуэжыным дыпылъщ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, адыгэ сабий джэгукӏэхэр жэуэ дэ тцӏыху тӏэкӏухэр зэхуэтхьэсыжауэ зы плӏанэпэ цӏыкӏу еттауэ диӏэщ. Къыщӏыхьэм пэмыщӏ лъэпкъ къыхэкӏами, дэ ди лъэпкъми къыщӏыхьэхэм ямыгъэщӏагъуэу щӏэкӏыжкъым. Кӏэн джэгу жыпӏэми, хьэнчакъ къехуэкӏ жыпӏэми, шынкъэгъафэ, кӏэрахъ зэрыджэгуу щытахэр щедгъэлъагъукӏэ яфӏэгъэщӏэгъуэну чынри къагъафэ, мохэри яфӏэгъэщӏэгъуэну иреплъу ди блэкӏахэр, мыхэр дэ дызэрыджэгуу щытахэр, мыхэращ хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну щӏалэгъуалэхэри йоплъ. Абы пэмыщӏу бзылъхугъэхэми яфӏэгъэщӏэгъуэн хъущӏэ зэрытщӏу щытахэм хуэдэу зыщӏи къахокӏхэ, чын къагъафэху, сытху яфӏэгъэщӏэгъуэнху. Лӏыжьхэм деупщӏурэ дауэрэт, мис мыдей къытхуэкӏуэщ аби Хьэбэз дэсу лӏыжь Хъупсырокъуэ Борис жэуэ къытхуэкӏуэри, щӏалэ цӏыкӏу къекӏуэлӏауэ щытахэм яригъэлъэгъуауэ щыта, мис мыхэрат дызэрыджэгуу щытар, мис мыхэр мыпхуэдэу къэхъумэ, мыпхуэдэу и цӏэхэр мырат, мырат жиӏэурэ-щэ, апхуэдэу дахэ цӏыкӏуи къагуригъэӏуэжауи диӏэхэщ техауэ. Апхуэдэу яфӏэгъэщӏэгъуэну джэгукӏэ диӏэу щытахэри щадогъэлъагъуф мыдежым, адрей къэдгъэлъагъуэхэм пэмыщӏу. Цӏыкӏухэр къокӏуэ. Къуажэ еджапӏэхэм къанэмыщӏауэ, районым и жылэхэм я еджапӏэхэм я сабийхэр пӏалъэ-пӏалъэкӏэрэ мы музейм къахуоблагъэр. Ар хуабжьу я гуапэщ си псэлъэгъу нэхъыжьыфӏхэм. Сэ Арэшыкъуэ Къанщауэ къызэлъэӏури книгэ гуэрэхэр Адыгейм кърихауэ школ къэскӏэ яритыжыну къызэлъэӏури сыкъепшэкӏкъэ жери, дэри дызыхуеипэр арат. Мо книгэхэри къыхуешэкӏа директорхэрат дызыхуэзари, директорхэм фыхуеймэ фызэрыхуейуэ фщӏы, етхуанэ классым щыщӏэдзауэ нэхъыжьхэр, нэхъ цӏыкӏухэм къапшэкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым дей. Иджыри къагурыӏуэнукъым икӏи зэраныну. Нафшурэ зы тӏэкӏу евгъэлъагъу, дэ тцӏыхухэр вжетӏэну зэрыдиӏэр мыдей яцӏыхун хуей жытӏурэ Инжыджышхуэ къыщыщӏэдзауэ Жьакуэ нэгъунэ къесшэкӏат ари, псоми яжесӏа, къашэхэ, зэрахузэфӏэкӏкӏэ къашэ. Куэшхьэблэ тӏэу-щэ Мухьэдин и щхьэгъусэм къызэришар, Зеикъуэ къраша, Инжыджышхуэм къиша. Мис апхуэдэурэ иджыри зэ къэкӏухьыжауэ егъэлъагъун хуей мыхэри. А дызэрелъэӏуам хуэдэу, иджыри зэ делъэӏужын дыщхьэхынкъым, абы ар къэткӏухьыжынщи. Псори щӏыжысӏэр щӏэблэхэм дызэплъэкӏыжмэ яцӏыхун хуей. Ди къекӏуэкӏыкӏар, дызэрыпсэуар, ди адэ-адэ пасэ зэманым зэрышха хьэкъущыкъухэр, зэращӏар, къызыхащӏыкӏар, ахэр зыщӏыфам ӏэщӏагъэу яӏар. Абы еплъмэ, езым ӏэщӏагъэ къыхихынкӏи хъун, мис сваркэкӏэ цветоки сыти ищӏу Беслъэней зы щӏалэ. И анэми сытми удз гъэгъа зэхилэкӏыжщ аби, удз гъэгъа фӏэкӏа умыцӏыхуну гъущӏым къыхэхауэ хуигъэува. Ар зимыуасэ щыӏэкъым, ар зыщӏыпӏэ щилъагъуу ищӏагъэнкӏи хъун. Дэ гу ищӏу, лэнечэ ищӏу, тхузэфӏэкӏмэ, мыдей дэтын хуейуэ къызолъытэ сэ лэнечэ. Зы навес цӏыкӏу иӏэу моуэ. Мис мыр тӏэ навесу щыту, тӏэ кӏэщӏэт хуэдэу. Кӏытӏ едгъэщӏын. Тӏэ кӏытӏ къадэгъуэгурыкӏуащ адыгэм. План тщӏауэ ӏэджи ди гум илъщ. Къыддоӏэпыкъухэ Хасэр, Совет старейшиныр, итӏанэ Возрождение адыгского народа. Шэрджэс Мухьэмэди абдей мэлажьэ. Сытми, ахэри мыдей къакӏуэурэ мис мыпхуэдэу тщӏын, мыпхуэдэу тщӏын жоуэ зэхыдолъхьэхэ дызэрылэжьэнури, абыи дролажьэхэ. Тхьэ игъэпсэухэ ахэр щхьэххэкъым. Мы республикэм къуажэу ису хъуам ди къуажэ хасэ закъуэра лажьэр, республиканскэм щымыхъукӏэ. Совет старейшинри диӏэщ. Тхьэ фигъэпсэухэ Аслъэнрэ Нурийрэ, фызэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къысхуэвгъуэту фи гукъэкӏыжхэмкӏэ, гупсысэхэмкӏэ фыкъызэрыздэгуэшэжам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, ныщхьэбэ си псэлъэгъуахэр Хьэбэз районым хыхьэ Али-Бэрдыкъуэ жылэжьым и Адыгэ Хасэмрэ нэхъыжьхэм я советымрэ зи къару къуагъ зымыщӏу хэт, музейр къэгъэщӏэрэщӏэжыныр зи пщэ дэзылъхьэжахэу Хутэ Аслъэнрэ Иуан Нурийрэщ. Ей, си къуэш цӏыкӏуу, си шынэхъыщӏэ, ей, уи къуажэжьым зэ дынэгъэс. Нанэ и жьэгум мафӏэ щыдгъэщӏи, япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Нанэ и жьэгум мафӏэ щыдгъэщӏи, япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Ди шыуан цӏыкӏур лъэпшым фӏэдгъадзи, шыкӏэпшынэжьыр блыным къыфӏэх. Мы си гуфӏэгъуэм и жьыр схудебгъэхуу, ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Мы си гуфӏэгъуэм и жьыр схудебгъэхуу, ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Нанэ кхъуейжьапхъэ къытхуищӏ нэхъей, ӏэнэ хъурейри къэдгъэувынщ. Сыт фэ хуэмыхухэр фыщӏэнэщхъейр, жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Сыт фэ хуэмыхухэр фыщӏэнэщхъейр, жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Хуэмыдэ куэдхэр дунейр къелащ, цӏыху напэ хэкур япэ ивгъэщ. Гъащӏэм и нэпцӏхэм фыдахьэхащ, зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Гъащӏэм и нэпцӏхэм фыдахьэхащ, зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Ей, си къуэш цӏыкӏуу, си шынэхъыщӏэ, ей, уи къуажэжьым дэ дынэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.